Tucu Bishop Bawipa sinin lungsia herhmi biatawi chimnak caan si rih lai. Tuzanlei Father Thar Flavian Chum-Er Siangbawi calnak he pehzulh in Pathian pekmi ni le caan ṭha thluachuah caan ṭha kan i hrawm lio ah biatawi te chimnak caan ka ngah caah tampi ka lawm. Nihin Khrihfa pawl nih kan thil tuahmi zeizong vialte khi khoika lei dah kawltung a chiah kan ti tikah Pathian thluachuah kong a si. Macun nihin kan rak rami te hna, kan i biaknak te hna, siangbawi relation te hna nihin hla phunphun Pathian thangṭhatnak kan siangbawipa thar kong ah kan pekchanmi vialte Pathian velbawmnak Pathian thluachuah hi Surkhua khuachung ah cun hi he pehzulh in Surkhua Paris ah Laitlang ah Kawlram ah khiti khin nihin thil a kal ning kha si. Cu Pathian fanu fapa le hna zumtu hna i thil tuahnak vialte cu thluachuah kawltung chia a si. Hi cu thluachuah vialte cu nihin hi Surkhua in tiput a si cang i a ralmi unau hna vialte nan khua nan ram nan phan tikah nan nunnak chung cio ah khi thluachuah kha a um timi kha langhter ṭhan ka duh. Zumtu Khrihfa pawl nih hi bantukin kan i ton tikah, kan i fun tawn tikah Bawipa nih tampi ṭhawnnak le thazaang le vel a kan tawih ti a si. Cun thaizing kan i ṭhen i kan kalnak cio ah, kan khua le kan ram cio ah kan kal tikah kan i ṭhen cang. Mah kan i ṭhen lio ah khin khi kan i hrawmmi thluachuah le velbawmnak le cu thazaang vialte khi i kalpi a si. A zei awk herbaunak hmunhma le khua le ram le mi pawngkam vialte sinah khi thluachuah khi phawt dingah pek dingah ti si. Mah khi khi kan zoh tikah kan pa Abraham sinah Bawipa nih nangmah sin vawlei miphun vialte thluah ka chuah hnak lai. Nangmah sinin ti si. Vawlei miphun vialte thluachuah pek an si lai a van ti tikah Khi thluachuah khi biatak tein kan vun zoh tikah Abraham sinin David siangpahrang in kan Bawipa Jesuh Jesuh a rak ra tikah thluachuah ngan bik kha kan vawleipi ah a rungpi a si. Kan Bawipa Jesuh hrimhrim zong nih Abraham sinah biakamnak kha pehzulh in zultu palei hna kha thlahnak a tuah tikah Va kal u law nan phannak kip inn ah daihnak um ko seh nan ti lai. Khika zawn te khi nan kalnak paoh ah thluachuah nan pek lai tinak aa pehzulnak te a si. Ka pa nih a ka thlah bantukin kan thlah ve hna ti si fawn. Khi Pathian nih vawlei cungah thluachuah toi ni pehzul in Din hika khua le ram Laitlang ram khuahla dih tiang a phan ti cang. Maca cun khi a kal lio lengmang mi nih thawngṭha bia nihin kan tuahser ning vialte Bawipa i thluachuah kong timi kha a si. Mah khi nan zum, nan tlaihchan, nan i pawm i nin hin siangbawi thar thluachuah nan lak. A sang ngeimi tiah kan zummi Bawipa Jesuh sinin a rami Pathian rianṭuannak tlangbawi cannak Melchizedek bantuk tlangbawi cannak. Cucun in tlangbawi kan va ti le cangka thluachuah a si ei ti khi kan lung a fim cio, kan thei cio hna. Hi surkhua hmun a vun la tikah Zantini ah, Ruava ah, Kawlzam ah, Falam ah Siangbawi ordination a lak cuahmah lio ah hin kan thinlung chungah kan Laitlang ah harnak le ṭahnak le phunphun lungkuainak khatalei in khua le ram le ni le caan nih a chuahpi lio ah Pathian nih a kan hnemnak ni le caanpi zong cu si ve. Khatalei in a har ngai, khatalei in a velbawmnak a tam chin, a sang deuh. Kan chim cia bantukin Khuacan chia, nican chia, fur lakah, ruahsur lakah, karlak te karlak te ah nin December ni ni riat November le sur ko seh anin December ni riat pi zong ah rua a sur ko. Catholic Catholic kan vun rak kan vun zoh tikah Pathian thil tuah ning khuaruahhar ning le dawtnak a sang ning cu vial kan vun chim tikah nan thei fawi ngai. Mi hna sinah va chim sehlaw an thei kho lai lo. Macun kannih cu Pathian biathli a theitu kan si, a zumtu kan si. Khikhi vawlei ah zeitluk har hmanh ah, zeitluk kan sifar hmanh ah, zeitluk in nihin chan chia lio si hmanhsehlaw Pathian cu a sang deuh in a kan hnem, sang deuh in thluachuah le bawmnak a kan tawi timi kha nihin zan ah langhter ka duh. I kan siangbawi tharpa zong nihin a minung bik siangbawi cannak kan diocese chungah Hakha Tatana chungah kan vun dinak zong seh. Cun hi thluachuah cu hi Surkhua Parish le Surkhua khuachung le a chung ummi vialte thingkung ramkung vawlei vialte tirchih in khi thluachuah um hram seh. Nihin kan tuahsermi le kan thlacamnak ruangah zong kan Kawlram kan Lairam daihnak le thluachuah phunphun kan pek hram ko seh timi chim bu in nihin caan ah pekchanhnak phunphun he aa telpimi khuanu khuapa Khrihfabu lei in father pa le sister hna Khrihfa unau hna nihin thla sami nihin aa pummi rawlchuangmi khi hna vialte kawm in kan vun zoh tikah vancung ram i Bawipa nih a hmuh tikah zeitluk in dah aa lawm hnga? Mithiang Paul nih kannih cu Bawipa ṭhangṭhat awkah aumi thimmi kan si a tinak zawn te kha a um. Bawipa ṭhangṭhatnak pek awkah a vun ti tikah ṭhangṭhat khi mi pakhat na ṭhangṭhat tikah lawmnak na pek khi a si. Cucaah nihin kan thil tuahmi vialte cu Pathian lung aa lawm ni a si. Bawipa lung a lawm tikah zei na tuah? Thluachuah. Cu vial kha kan ta a si timi zong kha nihin chim ka duh i tuzan lei hi bantuk khuasik caan, ruahsur caan karlak ah a ra khomi nan cung cio ah hi siangbawi thar thluachuah, Bawipa thluachuah, Abraham, Isaac, Jacob thluachuah kan timi zumtu hna i thluachuah timi biafang he pehzulh in nan sinah nan cung cio ah thluachuah um ko seh timi chim buin ka bia ka dongter ka lawm.